kulikonse kumene muli tukandeni mu program ine ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Program ine timakhatupasira ni nyimbo zopereka chembekezo. Maziro buno tinamaliza kugwira ntchito zathu zosiyanasiyana monga mwatha zonse. Program ine mumakhala ndi ine Philip Nyirenda. Sili kudziwa kuti maziro wanu akuyenda motani. Mutakhala pansi ndi banja lanu kupanga chisankho chokhala penepo nkusatira program ine mukumva motani. Mazafika nthawi imene olo mbusa kamadalisa ukwati amatofunsa kuti kodi mukumva bwanji chimwemwe chanu ndi chotani musiku la lero. Zimachitika zimenezi. Ndiye ino amzathu amene matisachita siti kudziwa kuti maziro buno chimwemwe chanu chotani pamene program ine yafikanso ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Timapereka moni ndi chikhalidwe chathu ndithu ku Malawi komanso program ine timafuna pasana moni kuti amzathu mchigawo chakumwera muli bwanji nanga mchigawo chino chapakati chigawo chakumpoto monire kumene kwa mzathu amene mukutisatira maziro buno. Timathokozanso ino amzathu amene matisatira kuchokera maiko osiyanasiyana, Zambia, Zimbabwe, Tanzania, Botswana, komwe ku Cape Town, ku South Africa. Mumatisatiranso program imeneyi. Timakondwera kwambiri tangotchula maiko ochepa okha koma timadziwa kuti amzathu maiko osiyanasiyana mumasatira program imeneyi ya Hymns of Hope. Nde kuyankhulaku nditapuma kaye fati kudziwa kuti ambiri tikuyembekeza kodi nyimbo za siku la lero mwatikonzera zotani nanga tidalisike motani. Nde bwanji nditapuma kaye pang'ono chifukwa nyimbo imene ikupezeni pano ndikuyimba kwa mzathu Advent Spreaders. Nyimbo imene akuti matalala nkuthokoza kuti tikupereka zikomo kwa inu Ambuye chifukwa choti pansanso mwayi wina okhala pano. Ndichithokoza kwambiri chimene anthu fedi imene okhala nacho kungopezeka ndi moyo inu kumaonera ife nkukhala pano kukupasirani program imeneyi ndi chithokozo chimene tikuyenera ndithu kumapereka kwa Mulungu athu okhala kumwamba. Lemekezeke kuyimba kwa Advent Spreaders nyimbo imene akuti matalala. Tipereka zikomo Ambuye mwatipasa feleloli mwatipasa mau a moyo kwatu ni kumwambako. Tipereka zikomo Ambuye mwatipasa feleloli mwatipasa mau a moyo kwatu ni kumwambako. Matalala Oyeresesa, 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 mitima yetu ikalebe yoira songa timatalala. Oyeresesa, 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 mitima yetu ikalebe yoira songa timatalala. Tizaremekezanu Ambuye mulimbikise tonsefe ndipo mzimu wanu oyera utifungatire fe. Tizaremekezanu Ambuye mulimbikise tonsefe ndipo mzimu wanu oyera utifungatire fe. Oyeresesa, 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 mitima yetu ikalebe yoira songa timatalala. Oyeresesa, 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 mitima yetu ikalebe yoira songa timatalala. Mitima yetu ikalebe yoira songa timatalala. Mitima yetu
kuyimba kumeneko kwa Advent Spreaders, nyimbo imene kuti matalala kutifika mu program ineyi komanso kutiyambira program ineyi ya Hymns of Hope. Kwa inu amene mwangu tipeza kumene simunachedwe sitinathe mtunda iyayi. Motero nyimbo imene tiitanepo sajedwa apa ndikuyimba kuja kwa mzatu The Chronicles Lilongwe Band, anyamata amene kuchokera muno muzinda wa Lilongwe. Nawonso ndithu adamba kuyimba pakanthawi nkumaona nthawi imeneyo ena ndevujisa na bwere koma nkuona ndithu kuti zabwino bwino ena ndithu mmenemu kuchita maukwati ena akwatira ndithu mmenemu anyamata akayanda atatu mmenemu wasalamu nyamata mmodzi mmenemu ndesiri kudziwa kuti dongosolo lako lile pati atiuze mwina amene iso kusogolo koma tithokoze kwambiri chifukwa cha nyimbo zimene anyamata amene wa The Lilongwe Chronicles Lilongwe Band chifukwa cha nyimbo za mphamvu zimene amatipasira. Motero pano nyimbo imene tikupasireni ni nyimbo yakuti thandizo langa. Ndinu pothawira panga. Nthawi imene zinthu sizili bwino, nthawi imene zinthu zili bwino, munyengo zanga zolira koma inuyo Mbuye ndinu thandizo langa. Kuyimba kumeneko kwa The Chronicles Lilongwe Band. Zokumu bitabanjira yanga ndima wazinga moyo wanga ntima wasweka misonzi maso sikuta chiyembekezo changa chonse ndayika pa inu ndinu potawira pamene ndikulira ndinu potsamira ndikataya wenzi ndinu ondalira mayanko akasowa Yesu ndinu thandizo langa nkavutika adani anditsatira pambuyo panga nyanja ilimtsogolo mwanga moyo wanga walema ndilibenso mphamvu chiyembekezo changa chonse ndayika pa inu ndinu potawira pamene ndikulira ndinu potsamira ndikataya wenzi ndinu ondalira mayanko akasowa Yesu ndinu thandizo langa nkavutika ndinu potawira pamene ndikulira ndinu potsamira ndikataya wenzi ndinu ondalira
Kuyimba kumeneko kwa anyamata amene wa The Chronicles Lilongwe Band, nyimbo yabwino kwambiri imeneyi. Nyimbo inakuti thandizo langa, ndimafotokoza kumayambiriro kuti palibe thandizo lililonse limene ife tingathe kulipeza losachokera kwa Yesu Kristu. Yesu ndiye mpulumutsi komanso thandizo mu nthawi imene ifeyo talemedwa, mu nthawi imene ifeyo taphinjika, mu nthawi imene ifeyo tikulira, mu nthawi imene tikumva maululu osiyanasiyana. Tizikhala nayo nthawi yogoda pansi kumuza Mulungu, muzonse Ambuye, inetu kulibe kuna kulikonse umene ngapeze thandizo posa kwa inu, chifukwa inu ndiye thandizo langa. Mkatikati mwa program ine ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV, kwa inu mzathu amene mwango tipeza kumene, ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Osayiwala kuchita subscribe channel chimenechi cha VNV Media TV. Kuyimba kwina hapa ndi kwa mzathu amene aja Baraka Police Choir, nyimbo inakuti musalole kuti nyali imene yayaka izime. Mbuye musalole kuti nyali imene yayaka izime. Gulu limene linditu ndi la mzathu amene aja Police. Anthu amene walimu kugawana mawu, inu muimba besi, inu muimba maotere, inu kuimba maotere, zonse nkumenda bwino. Baraka Police Choir.
kuyimba kumeneko kwa mzathu a Balaka Adventist Police Choir. Kunena kwake ndi kumeneko kuti Balaka Adventist Police Choir kuti pasira nyimbo yabwino kwambiri imeneyi, kuti nyali imene tayiyasa ife muzochika zathu tisalole kuti Satana izimise mu njira zosiyanasiyana, makhalidwe athu, muzoyankhula zathu, zimene timadya, zimene timamwa, tisalole kuti Satana tiyese mu zimenezi. Ena ndithu timakhala ndi ukali osafunika kukhala nawo, ena ndithu timakhala ndi umbombo osafunika kukhala nawo, ena timatha kuyamba bwino koma nkumaliza mosachita bwino. Nde mu maprogram athu amene apitaja timanena kuti nthawi yatha amene amanena kuti Yesu Khristu abwera posachedwa apa sikutitu amangoyankhula iyayi, posachedwa apa atipeza ndithu makedwe athu asintha pamene ifeyo tinayamba bwino. Nde tizipempha kwa Mulungu kuti nyali imene tikuyiyasa muzochika zathu ipitirebe kuyaka kufikira mpulumutsi wathu Yesu Khristu atabwere. Mprogram ene isinkhanye nyimbo yokha komanso timafuna kupasana mauthenga amene angathe kutithandiza pamene tikukhala mmoyo uno, tizitakuongolerana nkuyankhulana. Akuti anthu awiri sayenda njira imodzi asanapangane, zimafuna tipangane kenako nkuyenda kuti tikakocheze. Ndipo nyimbo inanso imene idifike ndi amzathu aja a Aka for him. Aka for him atipasire nyimbo imene akuti wampasa chani Yesu pa zabwino zonse zimene yeyo amakuchitira. Iwe ndine, inu ndine, tampasa chani? Tampasa chani? Aka for him. Wampatsa chani Ambuye pa zabwino wachita. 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 Amene wina akulila akugona ninjara, Mulungu wapatsa chakudya kwa iwe. Amene wina akuvutika ni umphawi wadzaoneni, Mulungu wapatsa tuchuma kwa iwe. Amene wina tikunena pano wakuvutika kusaka ntchito, Yehova wapatsa ntchito ya bwino kwa iwe. Pamene wina akulila mwayi wopembedza ayi alibe, Mulungu wapatsa mwayi kwa ife. Analipo kumi akate omwe Yesu anawachiza, anadawa Yesu kuona modzi yekha kudza tokoza. Ili vuto la Kristu ambiri sititokoza, tizitokoza zimai wina tikunena pano wango tikuma mavuta wa manjanga mbiri, koma Mulungu wapatsa banja la bwino kwa iwe. Akuwala wina akulila kukhalila mangoro nchipatala, Mulungu wapatsa tutazi kwa iwe. Ananumvelani alipo wambiri misingo yanu akulila niwasiye kukangoti kwacha, alini kawa watandiza kulibe makolo ada
chani wachita wako wampasa chani Amainya mata sungwana abaza Mungu wakupata zamiri Paza wino wachita Kuyimba kumeneko kwa akafohimu nyimbo yabwino kwambiri imeneyo akuti wampasa chani Yesu zabwino zonse zimene amalichitira pa moyo wathu ndifunso limene ine ningaziyankhire ndekha inunso mungaziyankhire nokha pa zimene inuyo mwampasa tate wathu Mulungu wathu okhala kumwamba chifukwa iyeyo akufuna inu ndine timpase zofunikirazo tisampase zimene zosafunikira chifukwa tili pa anthu ena amene timabwera ndi zosafunikira zopanda pake koma tiyeni tibwere pamaso pake ndi kumpasa zofunikirazo pa zabwino zimene tate wathu amalichitira tikunena kuti zonsezi kufika ndi pano pa VNV Media TV nkatikati ma program imeneyi ya Hymns of Hope nyimbo zopereka chiyembekezo zimene timabwera nazo pano madzulo buno ndipo nyimbo imene itifikenso program imeneyi ndikuimba kuja kwa GHL amzathu amene wa family akuti nsanthuleni gulu limeneli ndithu ndilochokera muno mu mzinda wa Lilongwe ndi banja ndithu kuyimba nyimbo zabwino kwambiri ateni tadisikeni ndi kuyimba kumeneko Kuyimba kumeneko kwa GHL family nyimbo yabwino kwambiri
akuti msanthuleni kutifika kwa nthawi yoyambanso nyimbo imeneyi mu program imeneyi ya Hymns of Hope. Sindikudziwa kuti mwadalisika motani ndi nyimbo komanso mauthenga amene timapasana kuchokera mu nyimbo zimene timakupasirani madzulo buno. Mutha kuyika ndimanga kumene mukuonera mene program imeneyi imakusunthirani komanso nyimbo zina zimene mukufuna. Timapereka mwayi pano kuti nyimbo zimene mukufuna tisabata mmawa tizazike. Mutha kuzika ndithu, ife tizabwera nazo pano kukupasiraninso kuti program imeneyi tiziyendera limozi. Tikaona nthawi tafika kumalechereche kweni kwa program ineyi ya Hymns of Hope mu nthawi ino pano pa VNV Media TV. Ndipo program ndipo nyimbo osali program yayi koma nyimbo yosadira imene itimalizire program yathu ya siku la lero ndikuyimba kucha kwa mzathu Amchalo Adventist Youth Choir. Nyimbo inakuti Lead Me to the Lock. Lead Me to the Lock, nyimbo imene atipasenda mzathu amene wa Amchalo Senior Youth Choir. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda komanso cameraman amene amajambula program ineyi Brian Katumba. Tithokoze inu nonse amene masatira program ineyi madzulo buno ndiye amene mukhale mukuyionera ndithu kani masana kaya ndi mawa. Timathokoza chifukwa mapanga chisankho chosatira program ineyi ya Hymns of Hope. Tingoti mwakoma nonse, good night.